Hello NNC viewers khan, first khobor tu hoishile ekdam condemn kurila khobor ase. Etu hoishile Dimapur te June 15 laga din te ekjun mota manu pra ekjun maiki ke molest kurishina koi ase. Etu bi auto rickshaw te. Report ahi thaka la hisab te enika koi ase ki June 15 la din te din 1 baji nishina te ekjun Chakhesang maiki Dimapur airport te Maharashtra laga Pune pra aha laga tai 4 Mile area pra din 1 baji nishina te ekta auto rickshaw te buhina tai ke Dimapur taxi stand te punchai dibi nika koishi koi ase. Etu te driver pra tai ke Dimapur taxi stand lui jabole nohoina, etu rasta pra jabole nohoina, ulta Newland laga rasta te lui jaishina koi ase. Etu te etu journey te ja time te etu driver lote accompany kura ekta dusra mota passenger tai pra etu maiki ke molest kurishina koi ase. Maiki pra nakuribi koa piche te bi etu mota pra tai laga pore jabardasti enika ki ki koshish kurishina koi ase. Etu te driver ke modot kuribi koina enika koa time te driver pra nahuni na enika tahan la direction te jai thaka laga victim tu upai nathaka hoi jaina chukri tu hoishile auto te pra jump kurishina koi ase. Etu te jump kura time te tai bishi jokhom bi hoishina koi thaki ase. Etu te tai enika gira dikhina osor laga passerbys khan pra rukhina etu incident te intervene kurina etu duijon accused ke bi dhuri luishina koi ase. Victim tu hoishile etia karne tai CIHSR te treatment lui thaki ase na koi ase. Aru Women Police Station Dimapur te etu manu khan laga opor te FIR file hoi jaishina koi ase. Etia ki hoishe etu incident laga opor te Western Chakhesang Howon pra ekdam condemn kurina etu molestation tu hoishile etu Chakhesang maiki laga opor te juntu assault kurishe etu ekta criminal act ekla nohoi, but maiki manu khan laga safety aru dignity la against te ekta bishi dangor violation ase koina etu te law enforcement agencies khan ke ekta thorough investigation kurile karne aru etu perpetrators khan tu hoishile kanun laga hisab te ekdam strict punishment dibole karne demand kuri ase. Etu te etu justice dina etu clear message enika crime kura manu khan ke punchai dibo lage na koi ase ki mohan laga society te enika crime karne jaga nai koina. Etu te sob public khan pra bi support kurile karne koi ase. Etu first sob ke janai di ase. Bishi students khan pra rukhi thaka laga aru hudi thaka laga post matric scholarship ST students khan laga mohan Nagaland te kita release kuribo koa etu laga opor te khobor jani pai ase, kintu next few days te di dibo na koi ase. Etu laga opor te etu bar hoishile last time nishina installment basis te nadibo, ek bar te di dibo, full payment ek bar te di dibo na koi ase. Hoilebi ekta catch ase, etu hoishile sob students khan ke eki lote nadibo na koi ase. Phase wise tahan etu release kuribo na koi ase. Etia etu hoishile National Scholarship Portal la through hi dibole thaka karne juntu te installment basis dibole napare na koi ase, ek bar hi dibo lage na koi ase. Aru etia mohan sob manu jane ase scholarship tu hoishile 90% center pra de, 10% tu hoishile state government pra di thake. Etu mohan Nagaland te 41,793 students khan eligible beneficiaries khan ase, tahan scholarship pabole ase na koi ase. Aru total amount tu hoishile 56.38 crore ase na koi ase. Hoilebi department lote etia khali 30.70 crore hi ase na koi ase. Juntu te 27.28 crore tu hoishile center la share ase, 3.41 crore tu hoishile state government la share ase na koi ase. Aru tukra tukra te dibo napara hoi ja karne tahan phase wise dibo na koi ase. Matlab tu hoishile 22,000 students khan nishina tu tahan etu 30.70 crore initial first phase te di dibo na koi ase. Juntu hoishile 52.64% students khan pra etu benefit tu hoishile, etu scholarship tu hoishile first phase te pai jabo na koi ase. Baki bachi na thaka dusra tu hoishile additional funds aru ketia government la side pra pabo etu time te tahan release kuribo na koi ase. Etia etu bi koi ase ki 30,451 tu hi NSP system pra authenticate kurishe na. Matlab tu hoishile 11,342 scholarship ya beneficiaries khan, students khan tu hoishile tahan Aadhaar linkage na kura karne tahan ke kuri lobole karne koi ase. Tahan ke etu laga auto generated SMS alerts khan bi dishi koi ase etu process khan tu hoishile kurile karne. Etu te scholarship tu hoishile next few days te release kuribo na koi ase. Aru etu release kura piche te central government lote tahan pra utilization certificate etu submit kurina baki remaining funds tu hoishile lobo na koi ase. Etu te etu la process te tahan lagi jaise enika koi thaki ase. Etia kun kun manu khan bank account khan Aadhaar seed kura nai, DBT enable kurina nai, tahan etu kuri lobole karne koi ase, so that scholarship tu hoishile directly tahan la bank account te ahibole karne. Etu te etia merit based scholarship laga opor te huda time te tahan pra koi ase etu hoishile fully state pra fund kura la ase, etu karne etu te tu eku change nohobo na koi ase. Aru ekta jankari dia tu hoishile etu scholarship scheme tu hoishile etia pra charta groups te categorize kurishina koi ase. Professional and PhD courses, bachelors and masters degrees, diploma courses aru class 11, 12 laga. Etu enika bi jani pai ase ki etia pra income certificate verification tu hoishile etu online system te hobo ena koi ase. Etu hoishile puila nishina enika manual nohobo ena koi ase. Etu pura online te jai ase ena koi ase. Etu te kiba ulta palta hoishile etu sob tu hoishile students khan pra alert pabo, accordingly tahan action lobo lagibo ena koi ase. Etu ekta update sob ke janai di ase. PM Kisan laga beneficiaries khan karne ekta khobor ase. Etu hoishe etu bar 20th installment PM Kisan la 2000 rupees tu hoishe June 20 laga din te release hobo lage, enika alag alag report ahi thaki ase. Ki karne koishe etu din te Prime Minister Narendra Modi tu hoishe Bihar visit kuri ase ena koi ase. Aru tai para etu din te hodai nishina release kuribo nishina ase enika koi thaki ase. Etu bar etu scheme para 9.88 crore farmers khan benefit pabole ase, labh pabole ase enika koi ase. Dimapur police khan para Dimapur te ekta gang ke bust kurishina koi ase. Etu tu hoishe ekta vehicle scam kura laga manu khan koina koi ase. Kun khan para bishi gari malik khan ke, rental agencies khan ke, gari bhara te dia manu khan ke thokai dishina koi ase. Tahan para etu operation kura time te tinjun manu ke arrest kurishe aru 15 ta gari recover kurishina koi ase. Deputy Commissioner of Police Crime PRO para jankari dia la hisab te etu arrest hua tinjun manu la naam tu hoishe, ekjun tu hoishe Mugaboto, 39 years laga, dusra wala tu Yambothang Ngoli, 22 years laga, aru third wala tu hoishe Kinigha Chishi, 23 years la ase ena koi ase. Tahan para innocent suspect nakura vehicle owners khan ke, car rental companies khan ke, enika tahan gari kinibo mon jai, rent te lobo mon jai koina thokai na loi loa piche te, gari tahan lote ahi ja piche te, third party khan lote, dusra manu khan lote tahan gari rakhi dina, loan lui na enika thakishina koi ase. Ena kurina bishi tahan paisa khai dina thakishina koi ase. Ena kurina tahan etu gari malik khan ke bi thokai dishe, rental companies khan ke bi thokai dishe, aru etu paisa loa manu khan ke bi thokai dina thakishina koi ase. Etu tahan ke track down kurina police khan para etu dhori luishe enika koi ase, aru 15 gari khan recover kura etu sob rightful owners, asol malik khan ke di dishina koi ase. Etu laga opor te etia case register hoina etu scam laga opor te etia further investigation kuri ase enika koi ase. National Highway 29 la stretch, etu tu hoishe Dimapur Chumukedima Kohima laga stretch, juntu Pagla Pahar area te jua sal rasta adha opor te Chate River nodi para khai dishe, pani para lui jishe. Etu etia kono rokom banai ni etia complete hoi ja piche te, etia khobor jani pai ase ki banai complete hua logo lote aro pani dangor hua time te rasta te crack hoi jishe koina. Etu etia karne tate NHIDCL contractor aro officials khan para jaina etu pura jaga inspection kuri thakishe. Etu tahan la side para etia karne tu hoishe koi ase ki tahan etu bana te eku ulta palta kora nai koina. Sob tu hoishe tahan specification la hisab te banaishina koi ase aru engineers khan para hoishe etu laga opor te aru bhal para study kuribo aru etu ki kuribo lage etu laga opor te tahan kuribo enika hoi thaki ase. Etia karne tu hoishe tahan olop din rukhi sabo, etu damage tu hoishe koile etu aru further dangor hua nai koishe tu etu laga opor te ki ki measures khan lobo enika hoi thaki ase. Tahan para etu bi koi ase ki etia karne etu juntu structure banaishe etu hoishe temporary ase, permanent protection measures khan bi tahan lui thaki ase ena koi ase. Etu laga opor te land acquisition la issue thaka etu bi complete hoishe, etu issue bi khotom hoi jaishe. Etia tu hoishe etu tendering te ase ena koi ase. Matlab tu hoishe etu nodi tu hoishe juntu etu jaga te ekdam ghuri thaki ase, juntu karne pani la force para etu rasta bia kuri thaki ase. Etu tu hoishe uphale side te pathor kati na nodi tu olop sida kuri dibo laga, pani force tu hoishe kumti kuri dibo laga, tahan la etu bi planning ase ena koi ase. Etia karne etu hoishe etu para eku bia hadsa enika tu hui dikha nai, hoile bi etu juntu crack ahi jaishe etu para ekta bishi bhoi ani dishe. Etu te sob manu khan, gari chola manu khan specially etu rasta par kuri ase koile bishi hoshiar kurile karne janai di ase. Aru authorities khan para bishi jaldi etu laga opor te required steps tu hoishe lobo enika moikhan public khan para biswas kuri rukhi thakibo. Nagaland State Disaster Management Authority khan para tu hoishe predict kuri ase ki moikhan Nagaland te June 25 tak jaga jaga te pani dangor giribole ase koina etu laga alert jari kuri ase. Etu tu hoishe plain te thaka manu khan ke hoishe koile hoshiar kuri thakibole karne koi ase enika ki ki flood hua para. Aru hill area te thaka manu khan karne hoishe flash flood hobo laga, landslide hobo laga enika para hoshiar kuribole karne koi ase. Etu laga opor te tahan para state laga emergency operation center number bi release kuri ase, juntu hoishe 1070 ase ena koi ase. Judi kiba enika ulta palta te phasishe koile etu number te contact kuribo pare enika koi ase. Pura India te, in fact moikhan Nagaland te bi etia heat wave chuli thaka karne, etu hoishe bishi gorom hoi thaka karne, especially plain area khan te, Dimapur nishina jaga khan aru gorom jaga khan te NBSC khan para sob registered schools khan ke precautionary measures lobole karne koi ase. Etu tu hoishe students khan aru staff khan laga well-being karne, tahan laga health safeguard kuri rakhibole karne advisory te NBSC la side para sob schools khan ke koi ase ki etu measures khan lobo lage koina. Etu tu hoishe classrooms khan tu hoishe properly ventilated rakhibo lage na koi ase. Functional fans khan thakibo lage na koi ase. Judi light jai jaise koile schools khan ke koi ase ki power backup supply rakhibole karne, nohole bi alternative cooling arrangement khan thanda kuri rakhibole karne etu arrangement rakhibole karne koi ase. Schools khan sapha rakhibole karne koi ase aru thanda pani school laga premises khan te throughout the day alag alag jaga te rakhibole karne koi ase, available kurabole karne koi ase. Etu laga opor te schools khan ke koi ase ki morning la assemblies khan tu hoishe para tak indoors te lobole karne, nohoishe bi classroom announcement kurile bhal hobo ena koi ase. Etu laga opor te head of institutions khan ke koi ase kinika break, recess ki ki time te etu manu khan, students khan, tahan laga health kinika ase etu khan sai thakibole karne, alert thakibole karne koi ase. Jodi kunba manu gorom pra enika diktar paise hoile, logo logo te etu sabole karne. Etu te tahan students khan tu hoishile thanda kuri rakhibole karne, tahan uniform laga ki ki conditions khan thakise hoile, etu olop relax kuribole karne koi ase. Teachers khan ke bi partak students khan ke hydration laga opor te pani khai thakibo lage. Sunlight te direct enika expose kuri na thakibo lage. Enika heat related problems khan ulaise hoile etu laga opor te, symptoms khan opor te jankari khan di thakibo lage na koi ase. Etu NBSE la side pra sob registered schools khan ke etu precautionary steps tu hoishile until further notice loi thakibole karne koi ase. Etu laga opor te ekta important point juntu NBSE la side pra miss kurise. Etu hoishile schools khan jodi tahan la school timing tu hoishe koile late start hoi, late chuti hoi ase koile, etu hoishe koile prepone kurina early morning te shuru kuri dina jaldi chuti kurai dia. Etu ekta bhal step hobo nishina apni sob ke janai di ase. Nagaland laga top civil service coaching institute, Eduvarsity te, tahan la Kohima, Dimapur branches khan te, etia NPSC plus NSSB integrated course 8 months laga, UPSC plus NSSB integrated course 12 months laga, apni la needs la hisab te offer kuri thaki ase. Eduvarsity te apni top senior faculties khan, kun khan 10 saal para shikha la experience ase, tahan logot shikibo paribo. Eduvarsity para bishi lamba time para bhal results di ahi ase. Institute para ki ki offer kure koile, prelims, mains, interview te apni khan ke completely prepare kure. Regular doubt clearing classes, assessments khan lui thake. Personalized CSAT, weekly mock test khan aro enika bishi lui thake. Etu laga opor te tate amazing infrastructure thaki ase, like digital classrooms khan nishina. Nagaland laga first civil service library, digital or physical library, spacious reading rooms, hostel or cafeteria ena facilities khan ase. Ekta structured or well disciplined environment ase. Sob ekta campus te apni NPSC examination karne bhal para prepare kurile karne. To moi la viewers khan ke koi dibo mon jai ase, etia NPSC prelims tu hoishile just 5 mahina bachi jaise. Etu apni khan jodi bhal NPSC coaching institute karne, nijor karne sai thaki ase koile, nijor la bhai bhoni karne, sathi khan karne, ya nijor la bacha khan karne sai thaki ase koile, Eduvarsity tu hoishile ekta right jaga hobo moi ena kobo. Etu hoishile apni la civil service journey shuru kurile karne. Etu June aru July batch laga admissions tu hoishile shuru hoi jaise. Seats limited ase na koi ase, etu te admissions kuribole kiba huda hudi kuribo thakisile, etu contact details sai thaka, etu te immediately contact kurile karne janai di ase. Raja Raghuvanshi ke morai dia laga case te Meghalaya police khan para koi ase ki jua kali la din te etu murder scene tu hoishile tahan para pura recreate kurishe na koi ase. Etu hoishile kinika kurina Raja ke morai dishe, etu maki aru dusra tinjun accused lo te tahan pura etu once again doraishe na koi ase. Juntu te Raja ke etu tinjun mota para morai dishe na koi ase, aru Sonam para tai laga phone tu biya kuri dishe na koi ase. Etu murder tu hoishile ekta pre-plan thakishe na koi ase. Raja tu hoishile tai laga maki lo te notun shadi kurina enika honeymoon manabole aha time te, etu tai nijor laga maki para ekjun hitman, manu morai dia laga ekjun hire kurina tai nijor laga mota ke morai dishe enika koi ase. Etu ekta report la hisab te jaise koile, Jharkhand te bi ekta maki para tai laga mota lo te shadi kurina just 36 days bhitor te poison khilai na nijor la mota ke morai dishe na koi ase. Yate etu 22 years la maki tu hoishe koile, tai etu mota lo te shadi kurina tai khushi pa nai na koi ase. Etu maki la naam tu hoishile Sunita koina koi ase. Tai ke Monday laga evening te hi police khan para arrest kurishe na koi ase. Tai tu hoishe koile, tai la mota lo te shadi kura tai khushi nai koina tai laga ama baba lo te jaina thaka laga panchayat khan para jabardasti tai shadi kuri loishe koina tai ke tai la mota la ghor te wapas pathai dishe na koi ase. Etu maki tu hoishile tai la mota lo te thakibo mon naja karne poison khilai na morai dishe na koi ase. Etu bi 36 days shadi kura piche te Raja Raghuvanshi aru Sonam Raghuvanshi laga para iman tu hoile difference nai koina kobo pare. Etia Uttar Pradesh te hoishe koile ekjun mota para koi ase ki moi la maki, moi May mahina te shadi kura laga, tai etia lover lo te polai jaise aru tai tate thaki jaise. Hoile bi moi tu hoishile eku mon dukh nai, moi tu hoishile khushi ase na koi ase. Moi tai ke Nainital te mohan la honeymoon karne lui jabole plan thakishe. Hoile bi tai jodi moi lo te jabo mon nai, tai la lover lo te hi thakibo mon jai koile, moi tu khushi ase na koi ase. Kile mota para nijor la maki dusra manu lo te enika polai jaina shadi kura tai khushi pai ase koile, tai para koi ase ki moi tu hoishile at least Raja Raghuvanshi nishina tu moi log pa nai. Etu hoishile moi la maki para tai la lover lo mili na moi ke morai dia nai. Moi tu hoishile bachishe. Etu karne khushi ase enika tai para koi dikhi ase. Etu khobor tu hoishile moi kobo mon jai na koa la nohoi, but news channel ase, etu karne awareness purpose karne share kuri ase. COVID-19 bimar para mohan India te manu mora, etu hoishile January mahina para count kuri aha, etia 100 par hoi jaise na koi ase. Monday din te bi 11 jon morise enika koi ase. Etu tu etia tak te 109 manu etu COVID bimar para morise na koi ase. Hoile bi yate experts khan para koi ase ki eku bhoi khabole nai. Ki karne koise koile etia juntu manu kiman positive hoi ase aru kiman jun muri ase, etu tu hoishe koile bishi percentage kumti ase na koi ase. Etu 1% pra bi kumti ase na koi ase. Khali 0.79% hi fatality rate ase na koi ase. Etu karne manu khan ke iman bhui nakhabi, precaution lui thakibi enika koi ase. Ek din age te ekta video bishi viral hui thakishe. Etu te ekjun maki tu hoishe koile ekta zip line te nodi opor te enika roshi pra banda la kobo enika tani jai tha laga, achanak pra giri ja laga dikhi thakishe. Hoile bi etu maki tu ki hoishe, kun thakishe, morishe na jinda bachishe, eku jani pa nai. Etia khobor jani pai ase ki etu incident tu hoishe koile Manali te hoishe koina. Juntu etu maki tu hoishe koile 12 years laga bacha chukri ase na koi ase. Etu tai zip lining kuri tha time te, nodi opor pra enika roshi bandi na ja time te, etu roshi bhangi na tai laga juntu lock ase etu khuli jai na tai girishe na koi ase. Hoile bi tai etu te bishi biya aru jokhom hoishe enika koi ase. Jan tu hoishe koile ja nai na koi ase. Etu laga opor te pura authorities khan pra pura enika checking kura time te etia jani pai ase ki etu juntu zip lining thakishe, etu kun khan pra cholai thakishe, etu khan tu hoishe koile official clearance thaka nai na koi ase. Etu tu hoishe koile enika adventure activities kurile karne tahan lote permission thaka nai na koi ase. Etu te enika hadsa hoishe koina etia etu khan la opor te case file kurishe enika khobor jani pai ase. Ekta report la hisab te enika koi ase ki ekjun industrialist Sanjay Kapoor koina tai etu mu juntu bee koina koi thake etu swallow kuri dia galti pra etu te tai cardiac arrest hoina morishe enika koi thaki ase. Etu bishi te enika koi ase ki moikhan etu mu tu hoishe koile swallow galti pra kuri dishe koile etu pra more na ki koishe koile cardiac arrest hoi na ki koishe koile yate enika koi ase ki etu enika galti pra moikhan swallow kuri dishe koile kunba manu tu hoishe koile severe allergic reaction hoi na koi ase. Etu laga opor te etu pra judi moikhan laga tongue te, moikhan laga throat te, airways khan te kamuri dishe koile etu swelling hobo, moikhan saas lobole dukh pabo aru blood pressure etu achanak pra giri jabo. Etu te moikhan medical treatment loa nai koishe koile logo logo te etu la reaction pra moikhan cardiac arrest tak hoi kena koi ase. Juntu karne etu industrialist bi enika hoina hi mora la ase enika koi ase. Etu para Ahmedabad te plane crash hoina manu bishi mori ja piche te ekjun businessman Raju Patel koina tai para tai la team lote jaina kunba manu judi modot lagishil tahan modot kuribo na ja laga tahan enika ki ki kura time te 70 tola gold aru 80,000 cash paishe na koi ase. Etu laga opor te Hindu manu khan la holy book Bhagavad Gita koa bi paishe na koi ase. Etu tahan etu ekta bi lobole nohoi na, etu gold khan rakhibole nohoi na, etu sob authorities khan lote hand over kuri dishe enika koi ase. Israel aru Iran laga war tu hoishe koile etia escalate hoina etu bishi dangor hoi jaishe na kobo pare. Etia khobor jani pai thaka la hisab te Iran para koi ase ki Israel tu hoishe koile tahan rati tu hoishe koile din banai dibo na. Etu te tahan majo te war iman tak punchise ki Israel para bi koi ase ki moikhan Iran te kuntu jaga te bi moikhan attack kuribo na koi ase. Aru etia tak te etu war te Iran te 224 manu Israel la side para strike kura te morishe enika koi thaki ase. Etia Iran para tu hoishe koile tahan Gulf states khan, Qatar, Saudi Arabia, Oman, etu khan ke modot mangi ase na koi ase. Etu kila modot koishe koile Donald Trump ke pressure dibi koina etu hoishe koile tahan majo te ceasefire kuri dibole karne. Etu laga opor te Iran laga side para tu hoishe koile etu bi claim kuri ase ki tahan para Israeli intelligence agency Mossad koa laga headquarters Tel Aviv te thaka etu te missile strike kurina hit kuri dishe na koi ase. Aru etu laga photo video khan bi bishi viral hoi thaki ase. Yate enika koi ase ki etu Mossad koa tu hoishe koile Israel para ekdam tahan enika tahan air defense system khan para protect kuri thake, ekdam highly advanced system rakhi thake, hoile bi etu pura par kurina Iran para phutai dishe enika Iran para koi thaki ase. Etia Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu para tu hoishe koile koi ase ki Iran tu hoishe koile tahan lote forever war khelibo mon ja ase na, etu hoishe koile narukhi na war khelibo mon ja ase na, etu enika hi jai thakishe koile etu war tu hoishe koile nuclear war bi hobo enika Israel la Prime Minister para dhamki di ase. Etia Israel la side para Iran laga nuclear sites khan te attack kuri thaka, damage kuri dishe enika ki khobor koi thaka, etu International Atomic Energy Agency koina tahan para koi ase ki Israel laga etu strike khan te Iran laga juntu underground nuclear site ase etu bi damage kuri dishe na koi ase. Etu tu hoishe koile opor te juntu tahan la facility damage kuri dikhi ase. Etu para tahan tu hoishe koile bhoi khai ase ki etu area te radioactive contamination hobo pare koina. Etia enika bi koi ase ki Israel para kiman Iran te attack kurishe koile bi Iran la juntu Fordow nuclear site ase etu tu hoishe koile etu destroy kuri naparibo koina koi thaki ase. Ki karne koishe koile etu Fordow nuclear site tu hoishe koile mountain laga bhitor te 80 to 300 feet bhitor te underground te tahan etu nuclear site tu thaki ase na koi ase. Juntu para Israel para kiman attack kurishe koile bi etu breach kuribo naparibo, etu damage kuribo naparibo koina koi thaki ase. Juntu karne etia ekta khobor la hisab te enika bi koi ase ki Israel para etia US khan ke bunker buster bomb koina etu 13,600 kg laga bomb etu mangi ase na koi ase. Etu bomb para etu enika ki ki underground te ki ki thakishe koile etu sob phutai dibo pare na koi ase. To enika juntu Iran para lukai na enika mati bhitor te enika tahan nuclear weapon banabo laga enika thaki ase. Etu phutai dibole karne Israel para US lo para etu dangor bomb tu hoishe koile etia mangi ase enika koi ase. Israel khan para tu hoishile koi ase ki tahan Iran lodi tu war kuri tha tu hoishile, Iran laga nuclear program tu hoishile etu pura destroy nakura tak tahan etu war tu narukhabo ena koi ase. Etu re, etu tahan la public khan la opor te etu decision rakhi di ase na koi ase ki Iran laga manu tu hoishile ki lage koina tahan la opor te, etu war lage na, na tahan tu hoishile etu peace lage, etu tahan decide kuribo pare na koi ase. Etia Iran aru Israel la majo te enika war chuli tha time te Iran la side pra juntu missiles chari ase, etu Israel te punchibole kiman time lage koishile. Yate enika koi ase ki judi etu tu hoishe koile ballistic missile hoishe koile, aru etu hoishile Mach 5 laga nishina enika fast jala thakishe koile, etu within 12 minutes Israel te punchibo ena koi ase. Aru etu tu hoishile just ekta cruise missile ase ena koishe koile 2 ghanta nishina lagibo ena koi ase. Ki karne hoishile Iran pra Israel tu hoishile 1300 pra 1500 kilometers dur nishina ase ena koi ase. Etu tu missile travel kura tu hoishile iman time lagibo enika koi ase. Etia ekta report la hisab te tu hoishile Iran la side pra Israel la opor te bi bishi enika drone missile khan chari thaka time te, aru Israel laga juntu Iron Dome ase, etu pra tahan etu pura missile drone khan tu hoishile hawa te phutabo napara karne, etu breach hoi ja karne, Tel Aviv te buildings khan enika missile pra hit kuri loa karne, dusra cities khan enika phutai dia karne, etia Israel pra lightning shield koina juntu hoishile tahan specially pani khan te navy ships khan ke bachabole karne lagai thake. Etu etia lagai dishina koi ase. Etu hoishile tahan laga city khan bachabole karne lightning shield koina, Barak Magen koina, juntu hoishile bishi ekta khatra aerial defense system ase koi ase. Etu bi install kurishe, etu bi deploy kurishe enika koi ase. Etia Israel aru Iran laga puila la kahani koishe koile, tai duijon tu hoishile puila bishi bhal friend thakishina koi ase. Hoilebi kinika etu dushmani hoi jaishe koile, yate enika koi ase ki 1948 te etu Iran pra first time Israel ke ekta country hisab te, nation hisab te recognize kurishina koi ase. Etu hoishile one of the first Islamic nations ase ena koi ase, kunba Israel ke etu accept kurishina koi ase. Etu piche te aste aste tahan 1979 nishina pra tu hoishile notun Iran laga leader ahi ja piche te Israel aru Iran la majo te aste aste jhamela shuru hoi jaishina koi ase. Aru 2020 te etu ketia tahan laga Iran laga ekta leader Khamenei ahishi, etu time pra etu Israel tu hoishile tai pra cancerous tumors ena tak koi dia piche te enika kuri kurina etia tu hoishile tai jun laga juntu bhal friendship thaishe, etu hoishile bia hoina etia tu hoishile ekdam jani dushman, sabo napara laga enemy hoi jaishe enika koi ase. Ekta report la hisab te hoishile Israel pra enika claim kuri thakishe koi ase ki Iran tu hoishile jinka nuclear bomb banabole tahan koshish kuri thaki ase. Etu te few months te tahan nuclear bomb tu hoishile banai lobo thakishina koi ase, judi tahan pra attack kuri tu rokha nai koishile. Etu te US khan laga intelligence report la hisab te hoishe koile, etu tu hoishile etu months la kotha nohoi, but Iran jinika jai ase etu hisab te at least 3 saal tu hoishile lagibo thakishile tahan bomb banabo para laga, etu nuclear bomb banabo para laga enika koi ase. Israel khan pra tu hoishile once again claim kuri ase ki Iran laga top military commander 4 din hoishe tai etu post te appoint hua laga, etu hoishe tahan la strike te aro morai dishina koi ase, aru dusra dangor leaders khan bi bishi morai dishina ka koi ase. Iran laga leaders khan pra tu hoishile enika bhoi khai thaki ase koi ase ki Israel laga juntu spy agency Mossad koina ase, tahan tu hoishe koile Iran te infiltrate kuribo na, etu tu hoishile tahan mask cholai na, specs khan cholai na, tahan la identity chupabole karne koshish kuribo pare koina. Etu Iran pra tahan la citizens khan ke warn kuri ase, judi kunba manu enika mask lagai thakishe koile, specs khan cholai thakishe koile, suspect kurishe koile, etu tahan ke janai dibi enika koi ase. Etia tak te Iran te 28 manu ke enika spying la charges te arrest kurishe enika bi koi thaki ase. US President Donald Trump pra tu hoishile koi ase ki etu ongoing conflict te tahan ceasefire tu hoishile objective nohoi na koi ase. Etu tu hoishile tahan pra koa tu hoishile etu nuclear program tu hi completely rokhai dibo lage na koi ase. Etu hi way out ase enika koi ase Iran karne. Etu program tu hoishe koile khotom kora nai koishe koile tahan tu hoishile bishi bia consequences Israel pra face kuribo enika Iran ke koi ase. Ekta report la hisab te hoishile, etia US khan pra tahan la nuclear powered warship, world laga oldest nuclear powered aircraft carrier, USS Nimitz koina, etu Middle East la direction te move kuri dishina koi ase. Etu hoishile etu dusra jaga te jabo thaka laga, Vietnam la direction te jabo laga, etu tai la course change kurina Middle East la direction te pathai dishina ka koi ase. Etia etu ki karne ase etu hoishile kunba bi kobo napare. China kun country pra etu war te Iran ke support kurishe, etu pra etia both duita countries khan te bi etu war tu hoishile aro escalate nakurile karne koi ase. Ki karne hoishile etu war aro dangor hoishe koile, etu pra dusra manu khan dukh pabole nohoi, but Middle East la countries khan hi dukh pabo enika koi ase. China pra tahan la citizens khan etu duita countries khan pra bi sob wapas ahi jabole karne koina ase. Etu hoishile tahan la citizens khan tu hoishile tate safe nai koina. Venezuela koa la country pra tu hoishile, tahan la president pra tu hoishile koi ase ki Iran aru Israel war tu hoishile rokhabo koishile. Etu tu hoishile US nohoi, but Russia la president Putin aru China la president Xi Jinping pra hi rokhabo paribo ena koi ase. Tahan tu hoishile capable leaders ase, aru tahan pra hi etu war tu rokhai na, ceasefire ani na, negotiations kuri di na, long lasting peace anibo paribo enika koi ase. Hoile phale Iran khan pra tu hoishile koi ase ki judi US President Donald Trump pra ekta phone call kurina Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu ke etu war rokhai dibi koina koishe koile, etu war rukhi jabo enika koi thaki ase. Etu te tahan pra tu hoishile enika tak koi ase ki Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu tu hoishe koile etu ekta wanted war criminal ase na. Etia ki bi hobi, etu war tu hoishile narukhi na chuli thaki ase. Etu te situation bishi bia hoi thaka karne India la manu khan etu duita countries te thaki ase koile, tahan modot lagi ase koile, yate contact details khan kiman ta dina ase, etu save kuri rakhibi, etu te contact kurina modot lobo pare enika koi ase. Baki war la khobor koishile, etu hoishile Russia Ukraine war la khobor koishile. Etia Russia pra Ukraine te 440 drones chari na, 32 missiles chari na Ukraine te attack kurishina koi ase. Juntu te Ukraine te bishi manu murishina koi ase. Etia tak te 15 manu murishina koi ase, aru bishi manu ke jokhom kurishina koi ase. Zelensky pra tu hoishile, Russia tu hoishile, etu pure terrorism laga country ase na koi ase. Whole world, US aru Europe tu hoishile, etu te etia tu hoishile, etu terrorist khan ke respond kuribo lage enika Zelensky pra koi ase. Ephale Israel aru Hamas khan laga opor te hoishile, Gaza te aru Israel la side pra enika shooting kuri dia te tahan la forces khan pra 34 Palestinian manu khan ke morai dishina koi ase. Etu one of the deadliest death ahishina koi ase Gaza manu khan karne, etu hoishile Palestine manu khan karne. Etu shooting tu hoishile ketia Gaza te enika manu khan khabo laga provide kurile karne enika jama kuri ahishi. Etu time te tate jhamela hoina Israel laga soldiers khan pra enika open shooting kuri dia te iman manu morai dishi enika koi ase. Aji la last te Japanese manga artist Ryo Tatsuki koina kun manu ke New Baba Vanga koina mati thake. Etu manu tu hoishe koile tai pra enika ki ki predictions kura laga, ki past te tai pra predictions kura laga, kunba hosa hoi ja laga. Etu te tai ke bishi manu pra tai la kotha tu hoishile hosa la hoi koina mana laga. Tai pra etia enika koi thaka ki Japan te July 5 la din te bishi dangor ekta kiba jhamela hobole ase koina. Etu hoishile dangor ekta disaster hobole ase ena koa piche te Japan te bishi manu travel kuribole pra piche hoi jaise. Etu hoishile tahan la flight bookings khan bi 83% pra nami jaise na koi ase. Etu officials khan pra tu hoishile tai laga etu prediction tu biswas nakuribi na koi thaki ase. Etu te calm thakibole karne koi ase. Hoilebi yate report la hisab te jaise koile New Baba Vanga pra past te ki tai pra predict kurise, etu te Japan te enika disaster ahibo koa, etu bishi bhag tu hoishile hosa hoi dikhi na koi ase. Etia enika te biswas kore na nakore apni khan likhi janai dibo pare. Moi ke hudishe koile moi tu hoishile enika tu biswas tu hoishile nakore. Etu ekta apni khan sob ke janai di ase. Etu moikhan la etu khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor te notun update lo te aro log kuribo.